Szczęść Boże, z winnicy Jezusa Chrystusa, owocna praca wirtualnego przyjaciela Jantka Gal, na chwałę Pańską za Ogrójec i godzina święta, przygotowanie do piątkowej komunii wynagradzającej, 1930 rok. Amor meus crucifixus, a będąc w ciężkości, dłużej się modlił. Noc zaszła ciemna, a wichru jęczenie, jak gdyby płacz smutny, rozlewa się w koło, a z nim się łączy ciche listków drżenie, szelest gałązek, co tak zdobią czoło. Góry Oliwnej, której szczyt zielony, teraz ciemnością nocy zasłoniony, a wśród tej ciszy, wśród nocnej ciemności, przez Getsemańską ktoś idzie dolinę, stroni od ludzi, szuka samotności. Może to zbrodniarz, co ukryć chce winę, może to dusze cierpieniem ściśnione. Idą zapłakać wśród nocnej ciszy, by wylać skargi w sercu utajone, które Pan Niebios tylko sam usłyszy. Spojrzyj, a może poznasz serca okiem, kto nad Cedronu przechodzi potokiem. Ach, to nie zbrodniarz, to świętość świętości. Jezus mój drogi tam idzie z uczniami, aby samotnie wśród nocnej ciemności modlitwę Ojcu nieść za grzesznikami. Lecz czemuż dzisiaj tak dziwnie zmieniony, czemu tak blade boskie lica Jego? Czemu tak bardzo dziś On zasmucony? Cóż może trwożyć Jezusa mojego? Powiedz mi, powiedz, o Panie jedyny, czy to już Twoja nadeszła godzina? Czy już za ludzkie idziesz cierpieć winy? Czy Twoja męka już się dziś zaczyna? Ach, Ty mi mówisz, że już dusza Twoja smutna do śmierci. O Jezu, o Panie, rozkoszy nieba i pociecho moja, w Tobie anieli swe rozradowanie na wieki mają, a Tyś na tej ziemi tak bardzo smutny i bólem ściśniony, mówisz do uczniów słowy tak tęsknymi i taką trwogą jesteś udręczony. Siły Twe nikną i odwaga mdleje, i król żywota przed śmiercią truchleje. O słodki Jezu, gdzież to się podziało, męstwo tak dziwne Twojej boskiej duszy? I to pragnienie, co w sercu gorzało, ten głód wielki krzyża i katuszy. Niedawno jeszcze do uczniów wołałeś, chrztem mam być ochrzczon, a ten chrzest, o Panie, w potokach boskiej krwi Twojej widziałeś, a jednak serca Twojego żądanie taką ku niemu tęsknotą się rwało. A dziś, mój Jezu,
Cóż się z tobą stało? Tam, gdzie ty idziesz, o zabierz mnie z sobą, a nie zostawiaj wśród tej doliny. Dozwól, niech pójdę tam na górę z tobą. Jezu najsłodszy, Panie mój jedyny. A ty mnie nie chcesz, sam idziesz beze mnie, sam do ogrodu wchodzisz oliwnego. Proszę i błagam, a wszystko daremnie, bo nawet Jana zostawiasz twojego. Nawet uczniowie tak wierni i mili z tobą nie mogą być w konaniu chwili. A więc ja pójdę do twej rodzicielki, bo ona z tobą tak ściśle złączona, bo dziś w jej sercu taki smutek wielki i takim bólem dusza jej ściśniona. Ta matka twoja powie mi, o Panie, co się w Ogrójcu będzie z tobą działo, jakie tam straszne wytrzymasz konanie, jako twe serce będzie w nim truchlało, bo ona tylko, ach ona jedynie, pojmie twą boleść w konania godzinie. O matko moja, o matko cierpiąca, pozwól mi dzisiaj, pozwól być przy tobie, bym wespół z tobą nad Panem płacząca, choć cząstkę mieć mogła w tej ciężkiej żałobie. Pokaż mi, matko, jego serca męki. Powiedz, co cierpi życie twojej duszy. Daj mi usłyszeć jego ciche jęki wśród onej strasznej w Ogrójcu katuszy. O matko moja, z tej boleści wielkiej nie żałuj dla mnie choć jednej kropelki. Oto już Pan mój na kolana pada, sam tylko jeden w ogrodzie oliwnym. Taki zmęczony, twarz jego taka blada, przejęty cały takim smutkiem dziwnym. Jeszcze raz pytam, o Jezu mój miły, gdzie się podziała moc serca twojego? Gdzież ty ukryłeś boskie twoje siły? I czemuż nędzy człowieka grzesznego tak się poddajesz? Ty, król wiecznej chwały, przed którym niebo i ziemia drży cała. Ty się dziś chwiejesz? Tyś tęskny, zbolały? I dusza twoja od smutku struchlała. Dziwne, o dziwne cuda czynisz, Panie, boć w ten cud tylko twej boskiej miłości, boś ty sam przyjął to straszne konanie, sam się poddałeś tej trwodze i mdłości i drżysz przed śmiercią, by na dziatki twoje z niemocy twojej trysły mocy zdroje. A jakże wielka boleść Pana męczy, jakiż się obraz przed oczyma Jego rozwinął teraz, gdy tak smutno jęczy,
ten, co radością jest nieba całego. Ach, bo tam przed nim wszystkich ludzi grzechy teraz jakoby straszne widma stoją, całego piekła przeraźliwe śmiechy słychać wokoło, bo ze zgrają swoją książę ciemności uderza na Pana, nie widząc, że On, Król świata całego, przed którym wszystko pada na kolana i całe piekło drży na imię Jego, w jakiejże dzisiaj ukrył się słabości ten Bóg wszechmocny, gdy dla swego ludu On, Święty Świętych, On, źródło czystości, z niepojętego swej miłości cudu, grzechy wszechświata na siebie przyjmuje, wszystko, co tylko grzechy Adamowe spełniły dotąd, On w sercu swym czuje wszystkie morderstwa, zbrodnie kainowe i najstraszniejszych występków sprośności. Brat niezawiści, potworne potwarze i zdrady i wszystkich ludzkich grzechów okropności. Cóż więc dziwnego, że On taki blady, że taki smutny, Zbawiciel kochany, gdy na Nim ciążą to grzechów miliony, kiedy przed sobą grzechami zalany widzi ten kielich, co ma być spełniony. Ojcze mój woła, jeśli to być może, niechaj ten kielich odejdzie ode mnie. I znów dodaje w miłości, w pokorze, niechaj się stanie, woła, wola Twoja we mnie. I na twarz pada, bólem przyciśniony, bo grzechy tylko widzi naokoło. Grzechów straszydła widzi z każdej strony, więc w prochu ziemi tarza boskie czoło. Wstydom okryte, bo widoku tego znieść już nie może, a jednak od siebie nie chce odepchnąć grzechów ludu swego, bo chce przebłagać Ojca swego w niebie, bo żal go ściska nad tych ludzi złością, których tak wielką ukochał miłością. Więc ku tej grzesznej, pochylonej ziemi występki nasze na siebie przyjmuje, ziemię całując usty najświętszymi, z dawna rzucone przekleństwa zdejmuje. Ale tak strasznie ciężko jest dla Niego wypić boleścią kielich napełniony. Panie mój, Panie, gdy
nie przyjmiesz tego, twój lud na wieki będzie zatracony. Gdy nie wypijesz kielicha twej męki, o dobry Jezu, cóż się z nami stanie? W całej wieczności najsmutniejsze jęki, najboleśniejsze czeka nas karanie. A dziś, o Jezu, dziś jedno Twe słowo może nam szatę wysłużyć godową. Wstaje Pan drżący i łzami zalany, idzie do uczniów, co sami zostali. Idzie, by smutkiem tak bardzo stroskany pociechy doznał, lecz uczniowie spali. Panie mój, Panie, jakże się sprawdziły słowa, co Dawid wyśpiewał o Tobie i żeś dusz szukał, co by się smuciły, co by płakały z Tobą w tej żałobie, ale nie znalazłeś człowieka żadnego, który by dzielił boleść serca Twego, bo Twoich uczniów, co czuć z Tobą mieli, boleść uśpiła, o Panie jedyny, więc Ty ich budzisz z najsłodszą miłością. Czyż nie mogliście czuć jednej godziny? Czujcie, ach czujcie, módlcie się z ufnością, byście się w sidła pokus nie wplątali, bo duch wasz skory, ale słabe ciało. O spraw to, Panie, byśmy też czuwali, by serce nigdy nam nie zasypiało, przebacz. Naucz nas szukać Twej boskiej pomocy. Naucz jej szukać w modlitwie, w czuwaniu, bo zawsze w ciemnej tego życia nocy to broń jest nasza na ziemskim wygnaniu. Naucz się modlić i czuć w każdej chwili, byśmy na przyjście Twe gotowi byli. I znowu Pan mój do ogrójca wrócił, zawsze tak smutny i bólem przejęty. Znów się przed Ojcem na kolana rzucił i pośród ciszy głos podnosząc święty, Ojcze mój wołał, jeśli nie może kielich ten odejść, niechże się już stanie, wola Twa we mnie, o dziwny w pokorze, dziwny we wszystkim, mój najsłodszy Panie. Jak Ty się zniżasz do naszej słabości, zwyczajem naszym Ty do Ojca Twego skarżysz się smutny i pełen tęskności i drżysz na widok kielicha gorzkiego. A zaraz potem, miłością wzmocniony, mówisz tak mężnie, Ojcze, niech się stanie, aby przez Ciebie człowiek nauczony mógł naśladować to święte poddanie, aby mu także prosić wolno było, byś kielich cierpień oddalił od niego, lecz by miłości wzmocniony też siłą poddał się woli Ojca Niebieskiego.